Bojączka znaczy strach. Wiecie, kiedyś za bajtla to my się boli roztomaj tych heksów, dziobów, którymi straszyli nos kapelunki na katejmusie, lękaliśmy się statulka, jak coś ich tam zgłobiliśmy. Za tym już zaś mieliśmy stracha, kiedy nam przyszło pójść do wojoków, no można ino my, Karlusy, ani wtory mieli pełno żyć bobków przed Żyniacką i do teroska są firniokoma samotnymi, jak we tej najkrótszej bojce ze tym happy endem. Dawno temu jeden istny, jeden firniok spytał libeśnie swoja dzioła, swoja lipsta, na onco z wyrobianiu we prikolu. A wydosz ty się za mnie, ja? Ona po jakiejś chwilce na to odpowiedziała. Nie! I ten Karlus, ludzie, a teraz już stary hop, żyje długo i szczęśnie, pendaluje na ryby, na guny i na futbal szpile, growę tego modernego golfa, słepie piwsko i robi co ino chce i kej ino na to szkrapka. I tak ci się to jakoś kulało, że do tych lot, kiedy człowiek już czuje i że jest festynie zwiechowany. Ford napoczyno medykować o tym, jak też to te jego życie śleciało. A mnie te roski też ci deczko na te filozofirowani. Wiecie, we każdym z nas siedzi sztyc jednym cięgiem jakosik bojączka, jakisik strach. Tako ci żadno oszkliwo marcha zachowano, co by we takiej najmniej spodziewanej chwilce dać znać łosia. Jedna za takich bojączek mianuje się osamotnieni. Nie ma to nas polubrano bez nos samotność, kierodowo nam ten komfort i wygoda we życiu i że same dlosia możemy być, sumy, sztojerem i zejmanym, jak mądroki go dałem sterem i żeglarzem. Ale razinko jest ci to osamotnieni. Czegoż tyż nam brakuje? Głosu. Sumy przecań ostatnim gatunkiem gromadnym, gatunkiem, w którym rod chodzować hormon i potrzanom kontaktu, kuplowaniu się ze inkszymi jak luftu i chleba. I co ku temu ciekawe, blank nie cknie nam się za fanzoleniem, mleciem łozorem, bez ognągu łopsińcu, łoniczym, ale ze wymiarkowaniem i że w to jest z nami i czuje nikej my poradzi trzymać pychol, kej żadne argumenta i pocieszacze nie trafiają ku nam, a prompt awrygują i słabią nos. Ustało jak dziwa cię ludziom, którzy idą ulicą i wiedą w roz, zesia srogie dyskusje, co inszy sprawia srogie zadziwienie, albo i podejrzenie, że ta persona, kierogodo sama dosia, bo coś ich ze palicą, bo srogiego fanta. A tak prawdą, grond dla go mieści to, i że cichość wrzeszczy najgłośniej. A uwrygujemy się, kokocymy się we sklepie, kiedy zwikowano baba usiłuje zmienić pora słoweczek ze przedowaczką, a nie ma to skuplowane ze sprawą koba. Sumy zniecierpliwione, mory nos bierą i blank nie bierzemy przedcia tego, i że taka osoba chce się wywrzeszczeć. Ludzie, joch sam jest, jeśli ktoś mnie widzi i słyszy. Ku temu też nie staramy się wyrozumieć, poszkopić, ale poradzimy festelnie gordzić i poniewierać kimś. Można to skuli tego, że blank maluśko w nos wymiarkowano respektu dla inszych. Szukamy puklatego i baby ze fusiskiem, co by nałączać zazieranie we żadło uwidzieć składanka zamląg cnotów wszelijakich. A można też i ta nasza pieśliwość, szlachetność i zoca dla inszych musi jeszcze dojrzeć do wieku, kiedy same będziemy łomiotane bezrespektnym wejrzrokiem i pociskane do życiowego winkla, do życiowej eki. Eugen z Pnioków.